La historia a continuación lleva por nombre Perro Encontrado. ¡Maldición! Exclamé mientras daba mi 10º recorrido por el vecindario. Mi novia no estaba muy alejada, haciendo su mejor esfuerzo para llamar a ese tonto animal con su voz más dulce y cantarina, añadiendo algunos chasquidos de lengua por si acaso. Creo que esta vez sí se va a quedar perdido, le mencioné, pero no sabía si ella estaba diciéndome, ignorándome o solamente estaba demasiado ocupada, sacudiendo un arbusto cercano. ¡Ajá! Como si el perro iba a estar descansando dentro de un arbusto. Fue un regalo de Navidad para ella por parte de sus padres, a quienes yo no les agradaba y sabía que no les gustaban los perros. Creo que supusieron que eso nos iba a alejar, pero me las arreglé para tolerar al animal apestoso y babeante, solo para joder. A medida que pasaba por cada poste telefónico, golpeaba cada uno de nuestros pósters de perro extraviado. Quería quitarlos y ponerle un alto a toda esa preocupación frenética por el bienestar de ese tonto animal. Oye, cariño, me había llamado mi novia. ¿Puedes ir a la cafetería y traerme un chocolate caliente? Hace mucho frío y no quiero congelarme mientras estamos acá. Gracias. Bueno, entonces quizás deberíamos volver adentro, querida. Estaba yo pensando. Te preocupa congelarte a 15 grados, pero no has pensado que ya le debió haber pasado lo mismo al perro. Oh, Dios. Es tonta. Por supuesto, le contesté con un tono medio sarcástico, mirando por encima de mi hombro y notando que ella estaba asomándose detrás de un hidrante. Amo a esa mujer, pero es muy tonta a veces. ¿Cómo va a estar atrás de un hidrante? Se vería sin asomarse. Qué tonta es. En tanto daba la vuelta en la intersección, a un bloque de distancia de la cafetería, un volante captó mi atención. El volante decía, perro encontrado. Fue lo que me atrajo al comienzo, y fue luego la fotografía de un labrador que se veía justo como el nuestro. Me acerqué para leerlo e hice una nota mental del consultante al oftalmólogo acerca de unas gafas nuevas. Labrador encontrado era un macho a las 5:20 de la tarde, el jueves 14 de mayo, en la esquina de la calle Libertad. El perro tiene alrededor de un año, labrador negro y blanco, con una mancha de pelaje en forma de corazón bajo su hocico, cola ligeramente torcida y su pata izquierda trasera cojea. Collar café pero sin etiquetar, muy amistoso. ¡Increíble! Pensé, alguien encontró a ese tonto animal. Lleno de alivio, no por el perro encontrado, sino porque la búsqueda había terminado. Le grité a mi chica que se acercara. ¿Qué sucede? Me preguntó colocando su cabeza en mi hombro. Ah, saltó emocionada al notar finalmente el volante frente a ella. ¡Mira! ¡Es nuestro perro! Anunció, leyendo el volante con voz alta para confirmar que el perro fotografiado era en efecto el nuestro. Trastabilló hacia atrás. ¡Por Dios! Y comenzó a llorar muy súbitamente. ¿Qué demonios te pasa? Alguien encontró al perro. No me dijo nada, solo señaló al volante con impotencia. No te entiendo, le dije girándome de nuevo hacia el volante para leerlo en voz alta, pensando que tal vez me había saltado algo. Nada me pareció extraño hasta que miré más de cerca a la parte del texto pequeño, que antes había descartado como la información de contacto. Solo era una oración. El perro sabía apoyo. What the fuck? ¿La persona que lo encontró se comió al perrito? Y aparte, ¿les avisaba que se lo había comido? Vaya que hay gente muy enferma en este mundo. Joder. Bye bye.